Аяқтары ергә теймей құштай ысып, ұрсықтай өйрілген бар хәрәкәттәре менән һәр кемді хоқландырған бейусіні кемдер генә яратмайда, кемдер генә хөрмәт итмей икән. Кисә Мурак мәдәният һарайында районыбызның төрле тарафтарынан килгән бейу коллективтары сыгыш яһанылар. Бұл күнді район мәдәният һарайы бейүселәрді һәм бейу сәнгатын һөйүселәрді үҙ иңенә йыйҙы. Балалар, өлкән коллективтар һәр береһе үҙ бейу стилен тамашасы хөрмәтенә бүләк иттеләр. Гөлшат, менә бөтә яҙмышыңды, булмышыңды бейу менән бәйләгән һәм ни өсөн һин тап бейеүҙе һайланың? Бейеү менән мин яшь саҡтан, бала саҡтан тип әйтергә лә була, шөғөлләнәм. Беренсенән мин Минзәлә Равиловна ойоштороп ебәргән хореография бүлегендә уҡыным, 5 йыл уҡыным, шунан һуң гөрләүек балалар бейеү ансамблендә шөғөлләндем. Һәм шунан һуң Башҡорт мәҙәниәт техникумына уҡырға инеп, унда һөнәр алып, Челябинская государственная академия культуры и искусства бөтөп, уңышлы гына эшләп йөрөйөм. Уже 10 йыл эшләп йөрөйөм балалар мәктәбендә, балалар сәнгать мәктәбендә уҡытыусы һөнәрен һайлап эшләп йөрөйөм. Коллективың хаҡында бер-ике һүҙ әйтһәң? Минең коллективымдың исеме Грация. Ул 2006 йылда барлыҡҡа килде һәм беҙ шул ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә өлгөлө балалар бейеү ансамбль исемен алдыҡ. Күп кенә репертуарда күп кенә бейеүҙәребеҙ бар. Башҡорт бейеүҙәренән генә түгел, төрлө халыҡ бейеүҙәрен бейебеҙ бит инде. Һәм нисә тиҫтә йылдар уже беҙҙең выпускниктарыбыҙ бар, уже высшее учебное заведениеларда тоже бейеп йөрөйҙәр инде. Һәм байрам менән бер-ике һүҙ ҡотлап үт. Әлбиттә, мин шундай матур байрам менән үҙемдең коллегаларымды ҡотлағым килә. Беҙҙең районда күп кенә уңышлы эшләп килгән коллективтар бар бит инде. Бөтәһенә лә шул бейеү сәнғәтенә тоғро булып ҡалыуҙарын теләйем. Һәм уңыштар ала бирһә, һаулыҡтары булһын инде. Барыһы ла һәйбәт булһын. Төрлө халыҡ бейеүҙәрен, яңы оригиналь бейеү хәрәкәттәрен сәхнәләштергән бейеүселәр үҙ донъяһына залды йәлеп итеп кенә ҡалманы, ә шул мөхиткә тулыһынса алып инде тиһәк, хата булмаҫ. Илгиз, миңә әйт әле, нимә ул һинең өсөн бейеү? Бейеү минең өсөн беренсенән әйтерем, ул минең өсөн тормошом. Ул минең бөтә булмышым, ул минең йөрәгем, ул минең тәнем, ул минең йәнем, минең балаларым, үҙемдең балаларым, коллективым, ата-әсәләр һәм дә бөтә минең булган руководителләр бөтәһе лә кемнәр бейеүләр менән непосредственно әйтәйем задействованы, шулар минең өсөн бөтә бейеү. Һәм ошо форсаттан файдаланып, мин әлбиттә ҡотлап киткем килгәйне. Беҙҙең районда гына коллективлар күпме руководителләрҙе, минең коллегаларымды, кемнәр бейеүләр менән ғөмүмән шөғөлләнә, бөтәһен дә беҙҙең һөнәри байрам менән, беҙҙең профессионал байрам менән, бейеү байрам менән. Менә мындай байрам булғас, был мәжлес менән беҙ әлбиттә бөтә райондың коллективларын, бөтә кемнәр бейеү коллективларын, беҙҙең коллегаларҙы, бөтә руководителләр үҙләренең балалары менән, үҙләренең коллективлары менән, өлкән апайлар мында килгәннәр, ҡыҙлар, әйткем килә инде, бәләкәйҙәрҙән алып, ҙурларға хәтлем ошо байрамға килеп, менә ошондай ҙур бер концерт ҡуйырға булдыҡ инде. Беҙҙең районыбыҙға, Моракҡа, беҙҙең тамашасыларға шундай бүләк яһарға булдыҡ. Әйтергә кәрәк, йәш буйынса иң кесе коллективтар араһында балалар баҡсалары сығышын ҙур ҡыҙыҡһыныу менән күҙәттеләр. Өлкәндәр араһында Ялсауыл биләмәһе һәм Зәйнәб Биишева мәктәбе уҡытыусылары коллективтары сығышын билдәләп үтергә була. Исем, Йомағужа һәм Тәүәкән ауылдары ла ситтә ҡалманы. Район үҙәге хаҡында артыҡ һүҙ ҡуйыртыу кәрәк булмаҫ. Бында бөтәһе лә ҙур дәрәжәгә лайыҡ. Сегодня такой прекрасный день, день танца. Хочу поздравить своих коллег с таким замечательным праздником, своих учеников, своих воспитанников. Всем желаю здоровья. Самое главное, чтобы их ножки никогда не болели, чтобы у них все было хорошо, чтобы мы работали долго-долго, чтобы детки к нам приходили, все были счастливые, чтобы было все-все-все у нас хорошо. Желаю всем удачи.
Гөрләүк бию ансамбле белән мин 2009 елда башланым. Һәм 20 еллап аның белән эшләнем. 97 елда өлгеле исем алдык бит инде ансамбльгә. Хуңнан укучыларым кайткас, Илүзә бит инде иптәше белән кайткас, уларга тапшырдым Гөрләүк ансамблен. Һәм дә мин бию түдә алманым. Гөлдәр бию ансамбле башланым. Угала мына 3 ел элек өлгеле исемен алдык Гөлдәр бию ансамбленә. Хәзер аныһында тапшырдым Гүзәлгә Битовага. Аннелар белән эшләй башланым бит инде. Аннелар фольклор ансамбле алдык бит инде. Халык исеме алдык. Һәм дә куанып эшләй бирбез хәзерге вакытта. Мен балларыма карап, үземнең кызларыма карап куанам эшләренә. Bütün büyüselerde, bugünkü günde bütün rayondагы büyüselerde ılsın күңелдән котлайым бию көне менән. Барыгына хаулык теләйем, аяклары һырламаһын. Елмайып шатлап яшәһендәр, гөрләһендәр. Бию сәнгате кешелеккә бөек биючеләр менән бер рәттә тарихты, халыкларның мәдәниятен, уның булмышын һәм эске киселештәрен асыктан-асык күрһәтә. Безнең районыбызда борындан үсешә килгән бию сәнгатен киләсәктә лә югалтмай, Башкортостаныбыз Рәсәй һәм чит илләргә таратырга насип булһын. Биючеләргә, бию куючыларга эшләрендә уңышлар, яңа үрләр һәм яңа биюләр теләп калабыз. Вас приветствует образцовый ансамбль народного танца «Гурляук».